El día de hoy vamos a jugar. Yo nunca. No, yo no. No, yo nunca. Vamos a jugar este reto que es de preparar hot cakes. Una de nosotras no va a ver, la otra no va a escuchar y la otra no va a poder hablar. Para eso vamos a hacer un sorteo. Sin ver. Sin hablar. Ay, sí, me tocó el que yo quería, fíjate. Sin oír. 100% real, no fake. Sin verla. Agarra un huevo. ¿Mantequilla? Me diste un huevo. ¿Qué traigo? Una taza, ¿no? No, mi tacita de coca que tomo siempre. ¿Qué quieres? Es la taza gigante. Mantequilla. Mantequilla. No, stop. Ya. Por favor, tú indícanos. Yo, ya. Ya. Yo voy a ver la receta. Ya. Leche. Tráeme una taza. Una taza para la leche. Yo tengo un huevo. Un bowl, trae un bowl grande donde vamos a mezclar todo. Tú tienes el huevo. Tú vas a vaciar el huevo nada más. Mantequilla, esencia de vainilla. Ya, esencia de vainilla. Harina, harina. Yo también quiero hacer algo. Le vamos a echar plátano también, ¿ya? Ya, aquí está el plátano. Ok. Iniciamos. En el bowl. Vamos a poner primero. ¿Cuántos jugos son? O sea, en un plato hay que poner esta mantequilla por 30 segundos. Ahora tú vas a aplastar el plátano. Toma. Aquí. Soy fuerte, valiente y capaz de enfrentar cualquier desafío que se presente. Ya. 30 segundos, ahí. 30 segundos. Una taza de leche. ¿Qué tienes? ¿Por qué gritas? No estoy gritando. Ah, sí estás escuchando. Sí escuchas. Estoy gritando. ¿Pero por qué me escuchas? ¿Qué? ¿Cómo sabes que yo dije eso? Porque has dicho porque estoy gritando. Fuerte. 240 mililitros de agua. De leche. ¿Dónde? Trabajando duro durante el trabajo. Ya échalo. ¡Ah! Espérate. David, creo que está muy grande. Oye, espérate. Everybody wants to see my girl. Everybody. La que está estudiando en Lima. Ajá. Y... Espérate. ¿Cómo es su TikTok? 4L. 4L. Ajá. Ya está. She belongs to me. Tienen un nombre que empieza con ¿Y el... cómo sabes dónde estoy? Porque escucho todas sus Vamos a echar 240 mililitros de leche, supuestamente. Creo que es mucho. No sé por qué no hablo así, así puedo hablar. Ay, eres tímida. Sí soy. Espérense. ¿Qué? El huevo. No, pues, pero eso tenía que batirlo. Ya bátelo con el plátano. Una vez que termine de batir la rebambaramba, le echamos aquí, ¿ya? La rebambaramba. Ya está. Ya. Ya dice lindo. Ya. Vamos a empezar a mezclar. Por la Ya te pantalla. mezclas, tú vas a mezclar. Voy a echar esto. Coli. Ya mezcla. Ya. Ahora faltan los 160 gramos de Mantequilla. harina. Ay. ¿Por qué lejía? ¿Dijiste lejía? Mantequilla. Sí. Oye, sí estás escuchando, oye. ¿Qué? Ah, ya. Sí. ¿Qué? ¿Qué dices? ¿Qué? ¿Qué pez? Eso es todo. Porque eso es muy bajo. ¿Por qué me bajas el volumen, Valladolid? Mucho. Going places we can't even pronounce. If you
Muéstrala, espérate. Hay que mostrar a la cámara. ¿Qué es esto? Horrible, horrible, horrible. ¿Qué? De verdad son muy bolitos. Simpson, usted es diabólico. Ok, chicos de YouTube. Estamos perdiendo la cabeza poco a poco. Ya ni siquiera entendemos qué estamos diciendo. Ella se está riendo de todo. Y yo solo Sí, es quiero que- ver. Yo solo quiero vivir. Desde arriba. Ya. Charris, ¿qué? Di A. Vieron que ya perdió la cabeza. Ya. Peace. Qué bueno que me tocó sacar. Oye, Carito, le he echado los ojos. Ya pues, ella no puede, Bolí. ¿Estás bien? Sí, está bien, dice. N-I-N-G, Caroline. No sé qué hacen, pero yo no. Estoy bien de salud. Claro, dice con la nariz. ¿Qué? ¿Verdad? No te veo. No había entendido. Ya fue. Ya, solo hay que echarle la vainilla. Una gotita de vainilla. ¿Por qué grita? ¿Tú lo vas a hacer? No me grites. ¿Ya le echaste? Azúcar y sal. No. Ya, pero ¿por qué Let grita? me kiss you. ¿Cómo estás escuchándome? Estamos conectados. Espectadores. Prueba a ver si está bien. Prueba, pues. Prueba. Bendiciones, la Pepo. Oye, oye, se ha derramado algo. ¿Qué? La leche. ¿Qué? Ay, no te muevas, ¿ah? Ok. Ya fuimos. Ay, ya pisé. Ahora sí. Azúcar. ¿Probaste? ¿Está bien? ¿Sabe a harina? ¿O es que yo ya tengo harina en mi boca? Porque ¿ves? Un tiburón grande, un tiburón pequeño. Lo bueno es que la Roche está ayudando mucho, dice. Huevos. Huevos. Ya, yo voy a probar, ¿ya? ¿Qué estará cantando esta loca? Todos ya estamos aquí. Sabe a harina. Ajá. Ajá, ya está. El Pepe. Ya me cansé. Amorosa. Ya está bien. El verde Queda. ¿Queda? Está rico. ¡Loli, se está quemando! ¿Sabes? No, o sea, no hay mucho sentido. Mejor tengo. A ver, la Charris que fría uno. ¿Qué es eso, güey? ¿Qué es eso? Espérate. Ya. Ya. Ya, ahí hecho. Ahí. Ajá. Por si no lo ven, yo estoy haciendo la cara de la roca. No se Póngale musiquita. escucha. Loli, creo que faltaba que se cocine un poquito. Ya esperemos. Listo. Terminamos. Ya, vamos a probar. Ahí está. Ya, así quedó. Espérate, Charly, vas a ver cómo ha quedado. Tú me dices, pero prueba, pues, prueba. Y me dijo, mira. Haciendo live. Está precioso. Este último es el que hizo de la Chorris, Rebambaramba. Ese de aquí. Pues. Ay, Habla. Mal tostado, mal frito. Se siente la masa. Ay, ella pues. yo creo que tú tendrías que tomar unas clases de cocina. En vez de actuación. No es lo tuyo, perdóname, pero no es lo tuyo. Ronchi, vamos. Cake. Para plátano.
¿No se siente la masa? No, sí o no. O sea, creo que le arreglamos. ¿Te acuerdas que se sentía mucha la harina? Ujú. Creo que le arreglamos con un huevo más y la leche. Sí. Sí. Mucho ya. Gracias. Y bueno, muchas gracias por haber estado aquí hasta el final. Esperamos que les haya agradado mucho este video. Estén atentos, si les gustó suscríbanse y denle like. Y eso es todo. ¡Chao, Aderchi! Y este fue el video de la semana. Si les gustó, por favor suscríbanse. Subimos videos todos los viernes. For it.